Halapaini tu ka whakamatala, honani whiroa ma whaingata, no noa tawa ke whai ana, me tatalo moe o tu hei lala. Halapaini tu ka whakamatala, honani whiroa ma whaingata, no noa tawa ke whai ana, me tatalo moe o tu hei lala. E wisai, para whakapo, a maasi mohono fuloto. Ka neongo, ele to, na maunga ki e tai pono. Na e toko, e whanua, e tupau o hapai ki o lunga. Ke malui, me o lunga, a tonga nio whai o tupua. Utulai na o tu matanga, motakau no ve ka whakautanga, matangi mari e ko maua whaanga, utokalonga luko e hake anga, utulai na o tu matanga, motakau no ve ka whakautanga, matangi mari e ko maua whaanga, utokalonga luko e hake anga. He wisai, ka whakapo, a maasi mohono fuloto. Ka neongo, ele to, na maunga ki e tai pono. Na e toko, e whanua, e topau o hapai ki o lunga. Ke malui, me o lunga, a tonga nio whai o tupua. Lele a moe mai ko mokotu, ko e whangelolo a halai walu. Sia ko ka whoa alo i talau, lo se o whatai situ a o whatu. Lele a moe mai ko mokotu, ko e whangelolo a halai walu. Sia ko ka whoa alo i talau, lo se o whatai situ a o whatu. E wisai, ka whakapo, a maasi mohono fuloto. Ka neongo, ele to, na maunga ki e tai pono. Na e toko, e whanua, e tupau o hapai ki o lunga. Ke malui, me o lunga, a tonga nio whai o tupua. Ko kore ke hupanga mo he talamalo e whanua, ka mai ngahi tala whatapu ko tolape, o ku whatapu atu pa miheni, ka talangata e te au whai ki tō mama, o ata e whainga maari e koe ni, ke whahauka atua he mo polokalama koe e whatapu whanua whauka ma polokalama hana ua e ki he wikeni.
o ku o atu whake tai le rei, mai tai loto fia ka te mautol ko toa pe, o ku maukau mai ke tau kau whataha i he polokalama i ahon moto ki shea atu pe tau polokalama. I he pongpongi ni whoko fia ke tai le rei, ai whaafafunga palo a piven piukala pe me i tonga eki, ki he polokalama ko e ahoni ko i loi pe ko e o ku lahinga hi whatongia o ku whahoko pe me i tonga eki, ka i he whainga maari e ko ia o e ahoni, pongpongini o ku whawhewhia ko i ngā ko lava ke mao whainga maari e me teia, ke whakakato a ke tau polokalama ko i ngā o whatatau, pea mo e whia mao ko i e tau ko sponsor ke whakakato polokalama na kai ke mawhahoko, i he wike ko osi ka kulawa ke polokalama i whahoko e tau polokalama e ua i he weekend, i hene pehe ko whewhia ke tai le rei ki mo tolu ko toa pe, ki he tau polokalama ko ilo i befoki o kulotonga lere ai tau konferenisi ko i asasu wesilena i he ahoni pia lere mga hi whatongia ke ngahi ngawe anga i tonga pehe ke ngahi o tumurini ka ko hinga o ku whewhia pe ke tai lere tau whafofonga piveni maruta mau e pongpongini ko ilo i beku toki osi ho mo whakataha hena lere mo ngahi pu konferenisi mo hafua Ka me whawhewhia ko e lava ko e tau patseti o tari mo whewhea ke piven, whewhea ke ngā ue ki he pongpongini. Io, ara pisola, kore te pike hufanga te pe whatapu. Ko ia, o lava te whake patseti e po ane, e po Purizulu. Koe. Pea, ke lahi pe ngā ue ke whaiga ko koe lau, sai pe tau te kape. Neongo ai tari patseti kau. Ka kutui pe ko whatonga he pure anga e mea ke whahako tatona ke ngā ue. Whatonga he whare. Whaingata whake ngā ue whare o mai whakakau kau fo ou. O si anga maheni pe he. We cannot solve the problem with the same consciousness that created it. Koe kakai ta tau pen, na nau nofo i whate u patseti he over numbers of year, te peiti patseti. Ka koe mea koe nau anga whatonga i oku vai e ngahi makatuunga ano allocated sirini, allocated patseti ke henga. Kai oku whatonga i au fu o vai au pito. He ne tū he taimi ni kai ke, ka koe mea mau ngā pe, kau whoke uki, wholawa ki he physical oversight. Financial oversight mo e patses kutuni ki fisi he program ai UNDP ke neanga o enlighten iau, mo expand horizons o ku mahinoi, ai fufo i whole process tokoni au pito i aka. Na ele vai mahu ngā ia kuia ke u whekumi ke historical data of the past years. Ke ulava, ke hanga he matai whika o tala mai gao i mena e hoko. Ko ngā whako si kaide nau hanga o provide the information ni i he ngahi whakamatala paanga mo i mea hange ko he budget statement ni. Nē toni ke nau provide mai ai some form of clarity ke paanga na wahe kia nau tore tau kōsi. Ko hai nau mena e lava whai, ko hai mena e kai ke lava whai, ko hai tō ngā vete. Nau kuno whakau me he dimension ko ia. Kai ke, ko e fufua time whukenia ke ukau au hono tipe i te patseti. Ko tau kōsi whukena e raktori pe au ia. He kamata. More lewa essence ia pe mai lau maari. Ka neongo ko paase patseti ka ko ilo pe oku awea ai whare wa awea e pureanga. Ka ko oku amanaki pe e kono inga he nau whao ko amanaki pe e whakatondone ngā awe ai ngā awe he patset koe ni. Ke tau fōu. Biveni koe
hange ko o ta fatala no fo ke whakaukau ke nau reporti mai pure anga ko ha mo me na fai ke pa anga ha me na toe ko ha me na over pe ngai me be ka ku whanonga mau pēr ku wha mea pare mea I whare area o ne e taimi kong mo tala noa tai whakaukau o ne wha mea o tari I he whakaukau koe ni ko totonu ke mou mahe no I ko patseti o tika ke ose tau wha ose tau wha panga ke awha osi pa koe ke lava ke o mai mea ko he taimi area e patseti e tika ke ose tau wha panga ia ke lava kakato ai ma umata I fika Iyo o kai ke make sense o ke aki umenia go ya he koe mahina whakaosi e ni. Basically, they already know koe hae nau mea nai whai ake siri ni. E mandi koe ti te ila ia, e toke ati ta ia. Hange koe wafe wa tolu, o se ati ta I mai ia. Ai koe wafe wa tolu, wafe wa whae, o kei kaure ni. Ka ki au hange, ka o ati whakau di sol. Koe nau budget statement go nau present ma ke wafe wa wha, wafe wa ni ma. Nā taton ke nau ki hanga ki samauri I mai. Koe patseti lolo tonga, koe ngai project enda e lava whai. Ngai project enda ke lava ia whai. Koe uhi ngai o revise atuai o fitungia o he taimini. Pea tala mai, koe ai koe unga in summary form. Ka pate whatonga I koe budget statement ni. Hauna to tāno mai mea fōu. O singalo mea me ene tala mai ta kosi. Koe mea fōu, koe me de mau vai pa e ale tau patseti koe o more lewa ai SNP ai o langa fonua hange koe ni tian patata mai no ni so wafe hongo fulu na utamai I mean wafe wo tolu ai ko ne rak patsete pure anga lolo tonga na utamai de na wahe hongo fulu miliona koe hongo fulu miliona koe private sector's development ai ke tokoni ke ngahi sektor fa ekonomika on fulu miliona ai a koe tourism agriculture pe mo fisheries on fulu miliona ilo e hau kone a tita kone he tauni ai a tita ai la polo mai a tita koe foi tau fa pango ya panga ta 0.3 miliona pena lava o kwasi mai ai na ave ke private sector ko e fihu ile vai o te ke ura te lava tari ko ta 0.3 ko na alge private sector fe ko fe e kau business na alge ta 0.3 ko ya ha huinga na ke lava o ha fainga disbursement mechanism ke maximize ai private sectors development support sai na hanga na toluia o holoke tau kosi o 4 miliona pe te o mai go ne revise o te ilalo pe ia ne ma miliona pe o pe te na hanga fa moreki porque só que puria foi information go solo ha uia ko na foi ko ngai na life ta faiwa ko ui ko mau inga budget ko ni ke langa fa economic ate mau higi ya ke ta pointa miliona ai economic sector development fund ngalo na dolu ya na was na ko na starting value ko full miliona sai kapage ka ke ilo he kakai foi ho full miliona na kamata aki ko na pe ko hiki hake ake ta hange ya ko ha foi fata ta faiva ko foi faiva mari foi faiva lai lo tongo ya o ke ila lo pe be na urak palo mesi pe apia le vai ke ai economic sector o wai tokanga ai pure anga kia ki na utol kako some value ya it is not at all wai ke tokanga pure anga ke economic sector ai ko hiki ya grewa o hiwa pointa ko pa ko me ko ngo ya ko fa ngo ipe ko mafastia ave leva patoki asima leva pa tse tauni ave taktor miliona
ke sektor go ke minister go ai tourism ave tol miliona ke minister go ngowe ave tol miliona ke minister to tai ka se kono palo pare masol aya ave tol miliona ki foi ministry tolu ai na workforce ke na fai hono ti spese sirin go ya mo na o whakakakato foi whakamore ia ke ia tolu he o se anga ko ia inefficient hai hone ga ina hanga fa ma popo ke economic development ministry trade and economic development ke ti spes e foi whakamore tahape au tau pe ko ha foi ka nga o ke na form ke na hanga investigate validity ngai form ko apply mai he pau ke verify o me ko ya tau pe ka pau ko hinga ai grant ko ya ke alate kau fa business tak mamata o kore na grant me ai ko pe ko mau occupancy rate o ko no fo be festival noa mau fe mau ke to expand haloki hongo fulu fe ka pau je mau toko ni mahinima ka mau fande mau to nima sio ko taimia go o hinga e private sector development support pau ke verify pau ke al hata ka nga verify ange tau pe hau hata matou tai ta mai ko ki vaka ko fute pe fiha ka ko ku catch he wike o fiha pe o ku si mau pe supply ke fe mau ai consumer mau whakakau ke explain mau fleet te tanak maha wakata whiunga waka goia mo ni mamano pe heke te mau whinga matore wa mano ni mafi ka mo mai modore wa mano ni mafi ke pehe koianga ia e ku whakakau ke he partner ke private sector economic development ka koe kaunga aua ko ke nauhanga o systematize o operationalize pe tikpes pe fai hono ko kaunga we e toko tahape ko nga foi institution peta pa na tok fai ka to ai ke na sector ka ko ai kaunga we he institution ko he minister ko duplicate ko fai ko me ko fai pa na mata mai ko whakamore ko ke foto institution ke na fai me ko ni na fe unga e mo 1 million na ko panga pena ave ke ka business ko ta million ai ko si ko inefficiency ai absent palani mo system e fe ka pau o ku ave ke foi ka pau hanga ko fa ka ko o mai ave pe ke potunga we ko ni ko na o ai fe fa ta aki me na o fai pena do foi nga we I he ke foi potunga we tolu ko ni ve ka pa e fu overload nga we potunga we ka no no ia pe ka nga we hanga potunga we ko so ko foi palpare mai solo ko kaunga ko to pe I hapot nga o CIP in now current operations o CIP na fatongia ko new initiative in solo okay and it's unfair ke tau expect tau pe he ko kau fo ke me mata vai patset ko ni solo o ko patset pe ko ni ai u patseti ka to o ko na ulava na toria tau pe o tala mai ko cost of operations ko whakamore no whakalere o potunga we ko ni at the minimum sai mahi no e tata pe ko pa ka te ya ka we fo ko pa pe ke vai ka nga we pa pe ke ai melere ke utu pa pe ke ai accommodation ke rent ke to tong ko foi current operation ia o sai ko new initiative ne pa new initiative go ya he kai te gala pe ko overload ifo he ka nga we pa ke expect lava tiriva ko ha pa mon ga isol ko winga na na to mai hongo full mili
kata pe mahal ki drop down internet di pongpongin. Mula foko phone foki tola ya pito tonga dai nim per koe ngot be koe hai fa moni ko ke me kon ko lawe ai na nau to mai ho fulu miliona tala mai koe he wa no wa tolo o se ange fu ta fa bango ya ta point miliona pe ko hai ho inefficient ineffective ai he no nga ko ke na fa ko ina tole ko fu new initiative new project pe allocate hanno institution ke ne fai me go ya na bena to hiria te fu current operation ni ya ko me go la he overtime inefficient nga we tai fi mari e ka nga we ai ga ko nga ko lack of planning me ka to pe you need to systematize institutionalize mahino apito ai whakau ko au hange koe ku ke whamatala ki ai koe new initiative mea koe ni pia kua pau ke ai and hono foi institution ke ato o fortu in place ka lava ke lere ngā we pimen koe lotong koe ho mo area koe ni whare area ha mo tala noa mau whanongo he i he whakau mo toa ki e pure anga i he mea koe koe pōketi wai whanki pōketi i he pure anga he patseti ka koe ki fu mahin fu ka madole ka kai pe koe hai uhinga whanki pōketi koe ia mo tala noa ki ai ka ko atu mo ke i whanga wha matala ki ta whaaki koe ia koe o kuanga whewhe ho mo uhinga koe ia ki he toka ki koe patseti e pure anga o ku iai ai whanki pōketi ku ave ki ai paanga koe e solo koe matawai e ta matawai e ta ha lack of clarity o informations o ko mai ki he whare ke nau whai tutu nei ka nga whakafoki ke mea koe ni he kuhinga maari e ka koe tōkoe ko ni sutonoi ko fit walu koe hiri honohanga he minister paanga o mai e whakamatala paanga ki he paanga na e lava tānaki mo e paanga na e whakamoreki pe toki i he whare area ke nauhanga determine whakakau i pe koe hae lahi rewa e paanga e toi wahe ki a nau tolu ke hoko atua e nau ngā oe pa koe whakarea koe he paragai whaasi pe koe mea e whekau i he whare area koe mea ia e whai he kau minister moha toi mea ke he pureanga koe pōketi koe nu ke whakatanoa kai solo he kono ngā koe paloparema ia i ripoti koe kau fula o mai e ogi wa anyway ka ko tano ko ke poketi koe me ko present mai e solo ku to me ala lahi mai pe ya ai present mai hanga koe panga ke he wahe kau ngā we feu ngai mo te au fitu iwa miliona panga ke he folau feu ngai mo taono miliona ai o mai la lahi pe ngai ai te mia panga ki he maintenance and operations o panga e ne minimum miliona ai pehe anga na hanga to o mai go ki fare area pe o toki ai toi moto mai me tau interneti pe mi tong ka ku hoi la ku tau mo tatari mai pe kai tatari pe ko tu finga pe ai whafunga ko ilo pe ku ki lai lai drop interneti i he tau proklama kai pongpongin ka ku pau pe ke tau whi a moia he koe whaunga pe ia
te taula vai a whakatala noa ki whafofonga ko e Oi, solo ki motu peneti. Iyo. Kata kako isiwe ne race pe fo ke wharearea. Kata toki tala no ke kau foki mai ke poketi ko ta no ke he. Au na o mai to me la lahi pe hepe. Ko grant, ko assets. Vai pe he anga pa silini sai. Ka ngata pe si o ya ko information ko o mai ke wharearea. Ko me ko na toka ngau ki ai. Ko time go pe mai ai ko maintenance and operations. Ko ha rewa u mea entail he o kukau ke ngai foi component ko ni ngai foi item ngai foi line item. Ko time go na to ki tik tip ai o to vahe ngai item ni hanga ko tau be ke SAT ko new machinery ko new office equipment ko new computer ai ko upo ke tia ko ta no ko ki ai sai maintenance and operation o ai po ke tia ko hospitality ko office office supplies ai ko utu ko catering refreshment sai hangare wa fatonga upo ke ko ya ka kuikai ke o mai hafa matala titeile ai ko mere na fai ko alo o tana ki mai ai ngai fa matala paanga ko hili mai anga na allocation ke ngai pocket ko he ko mena ne hanga drive ko fa ka solo he na o vale he ko wo wa tolu o mai ko ne fa matala atita o fe uma ai over ake pacheti ai paanga folau ai pureanga pe mo 2.5 miliona. Kan neongo ene hiki ake 2.5 miliona. Kau ke hiki ai pacheti aki a 2.5 miliona. Ko foi folau pe, foi ai tempe folau hiki. Na ku mo ta fu ale vai anga fe o vale pe over aki ai 2.5. Hiren ko na o saka pacheti. O winga e gulau na o mai e pacheti o de ta whakaukau pe solo hake koko ka pau wa o whakaukau ki he tau fo te ke whema o e pacheti ka pau te ke whema o ke expanding au e ho business pa ke o whakapacheti ko paanga e aluia ke he buildingi ko paanga e aluia ke mea lere paanga e aluia wahe kau ngā ue ka o vare ange pe aku ova konga ia o ai te mi ake 2.5 pa ko mena fifile anga fe mei fe ka pauna o spalani mono pacheti ke usi ange pe ko fe mena na ta mai na ke lava ko to mai silin ko o ave ia ke asi ha fa matala pe ia ko winga ko na hanga fa tonga e pocket ko ha ko o faiki ki fo o ai te mi ai go guia ai tau be ko assets ko koloa e pureanga ko sei fo he budget ko tauni o new office equipment me new office equipment me 1 miliona ia o sei fo o new computer me 1 miliona moia o sei fo que new furniture sai ko peheleva ko tui pe ko hunga valunga hi vai he ku ia ngai building for pe ia mo furniture for ai mo ka nga we for ai mo ka ngai computer kau pe he au ia kau pe he au pe au ha leva fa si nge ke allocation ai ka nga we pe ku fa recruit o ku hinga new office equipment for pe ko mo new computer for ko panga la hien ha ko ya ko ke fatonga ya asha fainga recruit hafu to ko lahi tu amount ya furniture wa miliona pe ko ha computer wa miliona ke aska ke fetaurakia no be vale dam o foki leva ke tau gosi
Ilo te tana ki ko ai new office ki meni te lau miliona pe moia. Te computer te lau miliona pe moia. Kau be oia we. Mana whakafou. Whene ia he tau ke tau. Pau peke te ara ke tau hoko hoi ki mua. Te mea te tau pe sol. Pau pe oia we. Ta koe pōketi eni. O kuhinga hono fufua i sirini. Kai tok transfer pe. Tok transfer pe taim nau le o avege folau. He koe ke whema o new office ki media. Koe ke whema o new computer. Ka koe he patseti au ave wai foi panga. Ai koe kamata e ke ufifiri mera. O whoka mere wa lau e Public Finance Management Act. Ke usiange pe wanga whewhe foi lao koe ni. Ki hono malu e panga tukau. O hawai he foi kupongo fulu. Kupu CEO. Kupu hongo fulu koe lao koe ya. O whakangofua ia he mawhai minister. I hakore ai minister, he mawhai minister panga, i hakore ai minister koe o hapotu ngā ue. Ke hiki hasirini meha vouti, meha polokalama, ki ha polokalama. Ngofua ia, kau talamai ai whangatangatai. Kau talamai whai whangatangatai. Pea kai toi owa pese te ngofulu. Sai. Kai koe toi owa pese te ngofulu, pea talamai, kai te ke toi hang koe o toi liliu, ai total amount was allocated tau pehe ka pako Ministry of Agriculture. Ka pako nai wahe ha ngofulu miliona ki ai. E ngofua peke ke unu holo paanga ko ia. Kai toi owa ha ngofulu miliona. Ka koe whakalahi me ha polokalama ki ha polokalama. Koe pese te pe ngofulu. Koe hano lau maari e na whekumi lewa ke intentions. Lau maari e fwoi lau. Na uhinga ia ke oa wahe noa ia allocate noa ia patseti. Kai according to a plan. Ke oa e whakatopeni i pe patseti. Kau pau ke ia e palani. Koe uhinga ia o whakangatanga ke o te ke ala to o mehe na mau ai fwoi palani koe. Kau koe pe ki ngofua. Ki ngofua pe ka pau e whema uiwile fwoi polokarama koe. He koe tutunia koe fwoi lao. Kau koe taim koe te ke toa i ha sirini me ha polokarama. Kua pau hei kai ke ne afeke fwoi polokarama koe ya. Pau ke justify pai koe haa huinga ku lahi. O ku toa i me polokarama koe ya. He koe ngai o ku si e nau whamore na mau amanaki mau tolu e au ki he. Ai toe nau sirini kau whema oe ke ave. Ai koe whainga whakau pehe. Ke lava monitor le rei ke oe e whakamoreki no ia pangantu hau e whanua. Ka koe whaka o si lewa he whai lao whikango fulu. Ko ho ala pe o tō hasiri no whehiki taki. Ko o pau ke o mai e ko ia e estimate hoko. Ai ko estimate ko ni an ko na maware ai ko ni na don ke na o sanga to whai ki mai na whehiki taki. He whai mai na ko ne tahataha ko osi. Whai ki mai he budget ko ni. Sai. O mea maari e sono. Te hu whakapoto holo na tolo ta mai ukai ko e pacheti ko e whamatala panga. Financial statement. O mea maari o sma o e financial statement me atita. O e ua tolu ia. Ha. Taki moto mai pe ai tau lai ne me whakafonga koe ngai palapare pe internet tip tau whinga ke whakalakalaka ko tau tui e pe taimi vawe mai e lava ke ngau ele re tau internet tonga ngai koe tau ina seai i he ngai whanua morini ka ne ongo whoki ua pe ngai whanua morini ni ihi o ku kan taimi ko tokolahi e kakai e whanua mori ko ia pe aku palapare ma pe nau internet ana ton nengo ene vawe mo sai kakatokolahi kakai ko nau ngā ki e kei palapare ma pe aku tau whepak pe me palapare ma ko ia e taimi ko tau oa ka whetu futolahi o ku lava pe ke palapare ma tau internet pen kana ke i helai nebe
Solo wonga. Ia, kanu wonga mai be. Koi. Laga mena tangata. Ana tangata hoki hono wahe koe e whanki poketi, Ange koe alu whene tram. Koi solo. Koi me mali Me mali Koi. Koia. Pea koe, fe mawhoko koe kupsi ua koe lao whika hongo fulu e lao panga. Ua pau, e hanga he minister panga o mai e ti teila koe ia i he estimate hoko, Ngai whehi taki koe ia. Sai. Koe aki mene na o mai, o koe ke o mai he estimate, o mai he whakamatala panga. Ka koe mea maari ene o mai ia ki a mautolu. Ai whakamatala panga, o kui kai ke asi ai, Koe ke ase estimate, koe ke ase, ai pako aki meni koe he poini koe ia. Koe poini ako koe ke disclose mai ai uti teila koe ia. Da tropo beneti da. Oku ke tropo beneti ai. E whafonga. Koe malo ini oku ta programa koe ne ahoni. Oku lea, oku wongo le rei mai lea. Koe ta programa ko sina kai ke. Koe ni wongo le rei mai lea hea. Koe lo ki lai mantu i foku toko lahe tongana bimen. Ai kakai he konferensi mo me. Anta malu toko lahe kau ngau e ke internet di. Ki lai tropo internet di. Pong. Solo, koe ia. Mau e tatanoa patsienti. He COVID koe nei nani. Kata foki mai ke tuke patsienti ke tatou tanoa he COVID ne ti e taimi. Kau tala noa tau he palparema koe uhinga koe na uhanga koe o fuatuu. Ai fehala ke whainga whakaukau koe ne ai kei polo whikaua. Solo koe foi kei polo lolo tonga koe nere ki fisi. Ai Rain City fisi o alua ki mamani. Koe foi tau pehepe ko hala pure anga. Tau pepe tau whakaukau whakareini, halala. Koe foi reini e tolungea ua noa, o whakatoka he foi kei polo, ke tau wholau whanongai mei tongani ki fisi ki tua mamani, Tau kei tuai ki fisi. Koe foi reini te au e tolungea ua noa goia. Foi reini pe e ua noa ku os whakaawa solo. Os whakaawa ke whaia ngā awe. Foi reini pe whau tau lo tonga whetakai ai. Koe ke toenga rewa, foi toenga reini koe tolunge au tahao koe. Toko pena i lo tahi whetai aha. Sai, ke maximize ke maximize benefiti ke consumer pe koe kakai whonua. Mea ne totoni ke tau whau kau i kono expand. Kai oua, koe whakaukau koe o foi kei polo hoko solo. Te utat koe foi kei polo koe ia mahalo e reini e tahawhi wangi au. Koe foi reini pe tahai whakarere ai. So ke vai whakaukau. He koe mea nena solo koe foi kei polo koe ni tau koe mei tongani ki wawau. Foi reini e tahawhi wangi au. Koe foi konga reini pe u whaia e whanonga. E ko uhinga ke underutilize resources that already exist. E koe whehui rewa harewa uhinga te kei langa kei polo. Koe interest ahai. Koe mea koe mahino koe au whakatekinikare. Koe interest ni e kakai. Completely koe interest ni e whanua. Koe interest pe ni ai pare mia pea mo e kau business partners koe oku nau whakatoka kei polo. Panga la lahi e sol. So ke foi kei polo koe ni uwheungai mo mei whitnoa miliona. Koe wheui koe ai ke ha. Te whakapapawat in my grandfather's grave solo. There will be no benefit
keini he fonuani me fu fituno miliona goni matu na ta osilako e tato ono miliona ki loto tahi he foi project goni ta o eni e valume ai ilo te alati mai foi fitu te faka papa se ga ya hato e benefit e keini he fonuani but loss but cost he kono moni o te ko faka ko Oe hange ko palpare makonu o soko ko ta programa ta me hade hoin. Soko COVID distribution network. Na ku fai direction go ni time na ke poate e company go ni. Ke o te totong activity ke pure anga. Kana hanga expand in our local distribution network. Tene miti a demand hono open up ngai leni go ni alu to pure anga. But now reduce the cost. Que now bank have volume. Have volume ko lahang ilo ko ne maange neti ko lahang utilization e kakai. Pa ko me te now tokana ke kai o te now fenga ke now millionaire pe he foi tau pe ta eu be no make up be now cost. He no hono ai ke mama fa ko tano ke ni sol hena. Na lucky foki mai me fisi. O hu go he poate go he wafta hano poate go tisi ela na ku hu go ti ai na e panga e wa noa ki he kikaita e vrite ila he taimo ya sai ko me ka na ka hanga o hinga ilele he ko fisi he taimo na panga be ta ke kikaita panga ta ke kikaita kai panga e wa noa ke kikaita Kako uhinga foki solo ai fu foi ke polo ko crandia na o mai well-being. Kene hanga break geographic area ai whakangata whakasiokalafi. Kana taimua na iria foi ke polo na whio me fituru ngofulu miliona. Ka ke sio ke whakaukau goia. Fitu ngofulu miliona ia ka koe kilomita ia valunge au. Ko foi ke polo ko vai ke li ko ki vavau. Foi kilomita ia tolunge au. Ke fitunge au miliona pe. Malu na usoga wa bena to tawale. To wale ka kai ko na wilo ve. Ai ke he kono moni. Creo que make sense ka he na uhinga ko purpose, ultimate purpose foi ke polo ya. O ne hanga ia o mai o break e foi whakatangata whasio ka lafi. Pe hange pe a tonga ia, pe a mofisi, haongo motu o na tu o whakatahape. Whakakontineniti. Ai ua ke toi aha ke ia, in terms of connectivity whaka telecommunications. Kau kai ke uhinga le rei kau, ai panga taha fisika panga ua noa tongani. Pana hanga lewa whihu ia ke management aho ko ia. He koe ni solo, koe whakaukau e pehen, e tatau ia mai whakaukau koe ni. Koe taimu hoko ia foi kei polo, pe hange pe a tonga e mo fisi, ha loki kehe i ha foi building beta. Ka koe mea koe nake ke uhinga le rei kau, ke uhu ke loki koe, whare tatau pe, pa ukamosa e uhilahe loki koe, o panga ia e wanoa, ke unity. Pa hu me ke loko e pa kamo sa u ila panga beta. Ka ko palpare mai. Ko ke au e solo me panga pe ko taimi e na mo na whakavave. Ka na kuloto ke tipedi ai me go ni he ko nga fo na ia e foi project e Pacific. Project na fokotu me he keipolo he taimi na u he keipolo ai fokotu ia me technicare from the technical level ko e foi solution for technicare ele lei whakalukufu ke whanua le lei whakalukufu ke kakai ta le lei whakalukufu ke kau business ke o mai ha foi satellite communication device ke ne fai e redundancy ka ko lo tonga ko i kai ke motu ha ke polo ma tu kai ke fe ma redundancy e time go o fully functional pe ai primary connectivity e tok fe ma pe ya ka pau e motu hange ko ngai motu ko na hoko he mea
Ai ke au ko foi costi au o fua he ngahi telecommunication ni pe fua e consumer ke make sure a continuity make sure au kai ke motu a service sai ka ko e taimi tatau na o si move World Bank ke ngahi project e e-government e-school e-medicine e-health pena ia foi teke mavahe ki ai hange ko niua ko ngai ko hunga ko o ngai moto ko remote ko fare vai ko na ia ngai health center je wa ngai primary school ngai moto ko ia ka vai ai communication ni pena behere wa ko foto mai le ko ia ka pau de mohanga fakatau foi teknologia ko ini lo tonga ko kai ke aha ke polo e motu ngawe ake foi teknologia ko ni ko no ringi ma va fangi ot moto va moniwa ko spiti ko te na mau kai te ke pe mo ke polo he taimi ko kai ke moto ke polo pa ko foi set up ya ka pau e pe solo moto he taimi tau pe moto he taimi within 1 hour restore service ya o si redirect my resources ya satellite connect ke hange pe na ke ya cable kati pena ma aya solo na panga ni ma 0.5 million America for the next 15 years so if we payment go ya ta to tonga i pe tonga ni for the next 15 years he foi payment ta aya ko kusio ko ki ai faka poto faka teknikare faka social sai ko me ko na hanga ko teke mai ahoni ke ai foi project ya fe unga mo tolu million America ka ko tai moto ko foi moto ko na to ko si solo moto ko na to ko si na moto hala ki vavau moto mo hala ko ki fisi sai ko fe ui no na fai ko ke paremia Kapau to hoko foi mea goe lolotonga was toka foi fit no miliona to tolu miliona Amerika kiva va hoko gine yaf. Ko time boy moto foi ke polo go ni pa moto mo foi ko polo visi. Wanga fe o fe le foka o pe da hoko fe kiva va. Ye mo fai ngata ya anga nga o gusi ko wanga ko grau. Kai ke sai local network distribution network. Pai ke explain na ngai base station ni ke ne lava keita ai timani he ne algo ko ke higi to ai traffic to pureanga pe fe ma ore vai traffic lo hange be go tau pe fetoku go tau algi va fetoku mai fit fa fitu me ne digi fo moto ta mai le ki tu inota go ne que de feito na tolu ai ko foi poto ne kia tene hanga o hinga e tau experience e tau ai motu go ni porque mama fa foi line ko na que tala no aquí o fratoka foi line ko ya ku tape leni e tahafe da ni me foi fratoka tu ki baba tau nga ta to foi ko leni o fe leva o que ha fonga fai que lava que tau ngau e ha foi leni ni manoa ka pa ngau e ka uleni lahi e lava o ka ulere que neti que sai pe ku ka ha kau ngai e te ngau e que leni lahi mo ngau e leni si pe kolok fra toka foi ai wai ai que o maneti Faka kau pe he waya ko hala pureanga. Ka pau e free traffic e va velere. E que kiu. E ko me ko ka pau ko na ke va tai ko ke lo tia ya ki foi video me age ki rocky va vai o laptop ka to ki o to lere. Ka ko fanga faka ko ke solo tene ke o hinga ko ke te ke o mai fofonga kakai o maalunga nge te sio kita ange go ni ka me ne na hanga foto ko fisi o go na o TV station ko broadcasting ko hamoa o tongani
me lava o whakanautoria eta minimum ke nau ngau ea ke ngai foi leini ke ngai foi paipa ko ini ke nau hanga broadcast time go broadcast ai tau pe ai TV go afisi o sio TV be mo tongani he TV afisi sio TV be mo fisi TV tongani ke ngau ea ke ngai communication channel go ini ke not for monetary benefit but for social benefit kau fisi go nau no foi tongani na lava be keep updated me na wongo me fish kau fish go no foi tonga na lava o keep updated fa hinga fak kau pe hanga ko va go mo ha pai mo tonga ni free up for me go ya he ko he terminate pe tonga ni patoki se no lai free up porque na lava ko me ko tempo online ha me tonga no alu que alu he foi wireless he foi que polo o toki fusi leva na tawa toki fa feta la ki na tawa o tempo so ko va wai peti ai be ko TV va pe ai toki fra ai fra polo kala ma ke he pe va me tonga ta ko fa kau ke lava ko ne le pe TV tonga ni mo broadcasting a tonga ni streamline ka to pe ha pa na la bosi o ka to pe me ava time go nga TV tonga broadcast ai nga tawa ka pulu me go sespe pe te taula va o improve ai social lifestyle ka kai ai pe ka muri ka tonga pe una osi make up na tole na retirement ngai funo muri na o mai bena te foki pe ko na ngai motu na ke excess pe ke o benefit go na si o ki mama la eta very affordable cost fainga whakakau pe ke tauhanga o utilize ka ko hanga ne hu ngi mea go ni o kwa na interest na toria ai he ko ngau na ilo ko ke ilo he kakai interest be na to he langa fare langa me fo ko nga ko kick pe gi mo komisioni mo ka business solo que a basiro o mo ya upita piven ka pa ko Pacific na mo ai tao tahani magiki 5.7 million why na ke hanga he pureanga te ke kasif ai foi tila ko ya hanga wa ha fainga uhinga ia gulere yang epe no fakatoka ana wa ya he tau ngawe aki ko teknologia ko me ata Pacific o kuna ke na te ke tila mama ko ya ka toki ai foi tila ya o tolu milion na ya ka ke ai me ko na 5.5 ko hana ke te ke foi tila ko ya na hamena ni whakangatangata pure anga ki o te nau to o whitila pe nai. Pia mau pia ko koe pete ke area e whitila, puka ha uhinga na kake nau aia e whitila ko ia. Ai mau sia pia sol. Mana tu ko foto mai e fa teknikale. O mai ki he fare ko fare fa politikale. Ta e mau sia pia. Paka pau ko ta e mau sia ko ha loto pe ma musia. Kai ka ko palo pare mai ko sio ko ai. Pena asma e to fola. Faka papau I ko ngahi langa ngawe o kui he best interest e kakai. Kana ke fai whakau ko ni he best interest e kakai. O kwa upe ke ahoni sio ko TCC o sign up na autoria I he cost. O mea na mauhanga o area I whakateknikare riunga whaia pe moe kasiki. Pena na hanga whako tuku aki ai whakaukau gogo na mauhanga ko mautoro koe me teknikare na mauteke mai na nau tuku aki umore pureanga. Pe koe tawha ai koe ririu koe 5.5 miliona kua pau ke totong he pureanga he more. Solo. O wau ke aham teke more pureanga hase ni he koe kontureki ko ia ke whakahoko he pureanga e pe meniga nau whakahoko e whaunchini.
ai se vesi he ko foi satellite ko ngai satellite fo o ia I he le volo maalunga go he ku le whakare volo e tolu ai anga go hono set up ngai satellite he ko le volo tolu ni ngau ke Starlink ai ni go si advanced technology ia he ko mai na tula ngai fu satellite ali foi le volo tau potu ko o pitia go mama ta me mamani ka ko teknologia ko ka sfigina na ngau ke fanki teknologia fo go spot beam ai na uhinga hono ai ko ngai mote pasifiki wiki ko taimi go ngai fu ka pana ke fato ngai fu tisi go ne ngau ke polo ni wireless taimi ai fu tisi la ki sai mai ne ngobe aku lo tonga moto dai ni mene di ne ka ki lava mai ni minute fi hane dala noa petok fai motu Oye, ka pana ke fato ngai ai ka foi tise ta ne tu go he F-space o lau miliona ia ka ko teknologia ko na set up hono design go ne kasiki ko ki foi tisi go fangi tisi o takpang beni mangiao Amerika pe me tak mita tahapea o kune ketche signalo o tatau ve mo ketche kai ge ka ko lau mari fa kau go ya na hange ya go ka pau na tau ke heka he waka he time go ya na tau kau na me turi tau toria he kau ta go ni se holta so go benefit go ka pau na tau kau he heka he waka go ni te tau lava set up le vai funky application pe mo kau ta ke tau lava ya tau pota surveillance waka tau tai go to pe korosi he tau potai lava ya he fainga whakau go ni o ai ke tau o spas tau to he waka ko ia neongo ene tai te talu o hake issue go ni solo te ke lava ha for single technical expert ke ne ha tala mai o ku sayang ke polo fika ua ia te ke lava te ke kai ke whakateknikare kai ke whakasosiare kai ke whakaekonomika Feila every face it. Au te ke tau te foke pure anga ia ke Pacific ke tau ngawe aki ko au tau ngawe ke polo lo wa pe tau me ke tari ka hata fainga tama ki mo tau lere no mo ke polo lo wa pe I he tai nim hilo tonga ni tonga na Ai o te ha redundancy ko foto mai go he patset ko tau ni wai tolu 1 million Amerika e aya ke foi ke polo ke ne fai redundancy ko vare pe basi solo ko na algo que tuketa kawako go aseria alumni mo hai kom go aseria go togani na algo ki function que tuketa go ya pana fetaula ke ba mo hai commission ai pana fai ke mai go io ala tapa mo e watata na mama scholarship lo scholarship go Australia pe au whakatala noa rewa ka nau a whekau aki pe mo palo parema o e nau whakakau ke nau whakapanga lo tonga whakapanga foi kei polo lo tonga au lahi whe mau I vire whonua e peta iusenge nau sirini e hono ave kei polo pe au tarange I can swear in my grandfather's grave hei kai ai ha benefited tatau pe social economic whakativero anything ai foi second kei polo ko na foi tolu miliona ko ya ko lakupe is a waste pe au whakamatara lewa ka siki pana tala mai o mai lewa ka ati ta mai ke usenia
foi information ko na to no ga to ke useni ang a project proposal na foto mai me tonga ke bolo Mahalo ke foi motu pa o si ben mai o se da polo kalama. Ke he pong ini. Na kore mai fa fonga ke tau ki hoa taha pe. Ko ngā he guai mene ngahi meeting he ahoni ke whahoko. Ka ku tui mahalo ke kone te koneki mai pe ko ini te mawhenga lewa ke ma repa puai. Mamala ko motu ai. Koi. Ke sai pe ko mo le pe osi ke ngatanga. Koi. Na ke ngata fok he ta. Ana sai ke feunga he. Na ke ngata he ta. Ko no mo ni ulahi me ke te tara noa he u isiu ko ni. Koi. Ia mahalo sai ke ta ngata ai biven ko honga pe no ti fo hene ai me ko interneti pe mo hoko ko he tala noa ki he pocketi he patseti ki nga kita toki foki mai ki ai he hapanga mari ko ni ka hoko mai nai mata hana ne o mai fe hu I lotoni beheni pe ko se pena to la me ka gaina na fa fe hu mai programa ko osi ko nga ko na eke ka ko ka ku ke fe mau ki ke ta le ka ku nga be ke ta toki hoko ke he programa hoko na nau eke mai bako hana kai ke tari ai fehui a tonga tapu walu to ou ane fehui whare area ka koe o pena ke te whima koe ke fokasi hene mea pena ke ilo ko kan whamatari bako hana kai ke tari ai ane fehui whare area. Ia na wila ko ai no ai ape. Ko ye so. Ko no ina solo ko mahalo ko to ta man ta hafe ne ta por kala mai me ko. Ko ye. Pana o mau taimi aku ke response ki ha fehu ya vare Ko ye. Biven mahalo sai ke ta ngata ai ko nga ko na hoko motu ko neti ko nga ku pak ose ta taimi da no ose ne ho ta mi te ho full ta programa tu ke ka pa ko ha me o ke fa ose aki ka ta ma wa ta to ke hoko to he wika ha ai te ta foki be wika o ke fe tu si te ko na ku ose mo patseti pe ko ha la ke io ta foki ta tu si te ko ke ta fa ma bo pai ai tu anga mai foi weekend ni ke ki recover so ma si ko os ko ne patseti wa ke ko ange ko ha no hu ya to ha fu mana tu ko e tu fini ko ta ko tu yu ko fa fu hosto ange ha no hu ya te fu taulo to ni ko ya tu anga mai weekend ni ke ki recover ka ta te fok pe ta fa ma bo mai ange ko isi ko na ka fa mala mai ko time le he ko mahino ka te au ya ai la hinga we ke hokot ki ai ke whole government accountable ke every dollar that they spend ko ta fo ke fa amo ki ke ai o tohi mo institutionalize ka bona ke te fala ve ke me ko ni ka pa na to ha ke fa le e tau hanga noa o vare pe so ke koni sutone tape sapa te o ta ngata pe whakahu e whaire ko tuku kehe ka pau toi whangovua e lao pa koe hau ke lao e pata mai e to ngofua pe ha emergency
hai me sensi ka pa wa mo o me e ngo fu ka pa wa me fa to pake pe ko foi palo pare mo ko ai sol te au ke ki foi con fa si pe ko ha toi fa ma fai he minister policy ai au tau toi swing mai pe tau to ria no fo ai fai to ni i he sino e tangata mo ne opinion mo ne whakaukau ka ko huinga fo na fa wa ko ni si tone mo lao ke tuku ai toi whakarewelewa i he whainga pure wao tā, ka tau mui halao. Ai ko sio ko palopare mai a lahi au hoko, mahu inga ko ke ai o institutionalize ngahi function, ka tohi ngahi requirements, ka ewa tuku ke subjective opinion pagoi assessment administer pagoi sio. Kaya tato hoko atsot. Lahi au pita palpare mau ko sio. Malo pito pimene ma o whainga maari ko ahoni ke whahoko ta prokalama ko ni hono wa ta patfonua he weekend to ki hoko atu he festu site tala monu at pe ki nga wa ma o malolo le he weekend ko ni ofatu pimene Vatsol ya pa malo ate kainga I he lava ko ia e tau prokalama he ahoni patfonua po famalo atu e ka sponsor ko ni gulava me na mo paamu ki ai na mo kore mai ki ai ke whahoka proklama ke ua. Ko hange ko tala noa ko ni accountability ko ni pa ko tu mahalo o ku ko tu ko ni ku ma ngoi pe o ku malava o whahoka tuia o whatatau mo fia mau ko ngā ke mo fia mo fia maari ai. Ka ko ni ku lava e tau proklama no wa ke ni te tau toki foki mai pe I he tau taimi anga maheni ko e FF2 site taimi hoko ai ni ma no silani ko tau taimi hoko ai ono. Taimi hoko ai ono I New Zealand ko ai ko fitu I Tonga ko tau taimi haui. Kato ki ia hari riu me iai te notice atu pe. Angai ko wha notice atu pe he tau pe si ko ni Facebook he vi poni. Ka ai hari riu me tu site. Ki motoro mo wha tohi ma eke mai ko ai ko tau taimi proklama te tau foki ki ai ko FF2 site ko ngā ose lere po uri ko ni ai kau area patseti ai te tau foki lewa ke FF2 site o whahauko mea ai whi proklama ko ni patwhanua po ke lava ke mo iloi ki motor pe ke tau ko sponsor ko taimi te tau toki foki mea ai ka whamalo atu ko ki motor ko toa pe ko mo kau mahe proklama mo ki motor ko mo mai ngai whihui ko ti ko o kai pe mo ngai whihui ni ihi o ku kai pe foki lava ia o ave bade mo fatau ngai ai na tula lere proklama ko ni ko nga ko fulahi ko ai ngai me falearea me ngai documents ko ku lau mo no fo he adamai ko ia o fafofonga ko time lahi o ku whaingata ke lava o break FI whamatala ko ia pe ko uwhi mai fo ke tuku ke flow ni whamatala ke mahino ka motor pa ko na hinga ku me tiko ntu e dai ni mi ko fatau ngai ngai proklama e tolu mahalo ki mo ni pe fia pa ko ne ma bebe fa mari fa fonga le me le bebe fa fonga ya o se fe ho anda ene fa matala o tika ke lava ta tolo fa ho ta fe ho ki ka o ma ho inga ka ia ke tu wange ene fa matala ke tu wange ala tu ko mantu ko anga ni ene view ki ai ko me ma ho inga ia ko fa mama fa ma be polo kalama ko hai be o ko fa ho ko ene polo kalama me heni ko view ia mo mahino mo ilo mo hafua e toko taha ko ia e ai pe ka pau na ma o polokala whainga maari o pare mia ke tau polokala ma mo ia e ai pe mo viu e pare mia tene mai ne viu te ke whakau ko ke mahana ke he ne viu ana ka ko hinga ko viu ene pa fonga whare area tonta itu bedango ko ha minister pe ko ha pare mia ko tahe ka unga fa politika I Tonga na ka mata proklama fatu no fo mo ia o ga uhinga ko fo no fo ke fatu ke tau hiki ki ai tau ofa ho tau Tonga tau ofa tau ki fo no mo tau tu mo tau ho ki mo tau kakai ko tala no ko uhinga pe ko no fa area mate fa hanga ko fa hiva ko fa ai consolidate
heriaki. Koe whakarea heriaki pe o tautala noha ngai whakaukau o ku fo o wangai makatu unga o ku lerei ke tau whiringia ki ai I he mama. Koe ngā pea mai tama koe ne whakaukau pe hai whafonga koe mai ne whakaukau pa ke hau koe o mai whakaukau pa unofu adoa mi api o atu mo ku whakaukau he ku whakaukau ki ai pa ko whepe mi au ke behe o ku lerei ke te koe ke tu uni lewa ka koe ke ko ahet me whakaukau koe koe tu I he tai nime tau proklama pe mai anga koe ni tunga ku ai proklama koe ne whatwhana fōka ku whamalola hi atu ke tiki moto I he lava koe tau proklama whamalola hi tiki tau koe sponsor ku whamalola hi atu au pito ke moto koe ngā koe lotolerei koe ke mo tokoni I ngahi mea kotoa pe whikawaki pea mo e tau ngahi proklama tato whito ki tau ki mo tolu koe koe ke mo loto ke whakahatu ho mo hingoa from day one me he aha uruaki na ke tokoni ke proklama oku whamalo to hounga ke te mo tolu pea me loto hounga I apito koe ngahi mo tokoni kuwhai koe ngahi kau taha nia oku nā tokoni ki he ngahi proklama kotoa pe ai Vipon Media whamalo lahi ki South Pacific Loans koe kau taha eni o ku kau he kahi kau taha fuolo taha talo e lere tau proklama mo e nau tokoni o au pe ki he ahoni o te ki ke nau holomui pe te nau pehe koe ke nau fia tokoni koe konga ia e nau fia ke nau lave mai ke community tonga I he ngahi proklama ko whahoko pe aku nau lotolere ai pure ka ai pure ai ona koe o kau taha ka mai ai pure lahi ai pure koe I kau taha whai whakau select to ball ke hoko atu pe e nau hanga koe ia o tokoni e tau ngahi proklama aia ko hao fia mau no fia mau hapaanga whawawave I New Zealand ko no ko vipe koe ke Amerikana pe I Australia pe I Tonga ka ko New Zealand pe ka pau ke fia mau me pe ke whakalava aki fia mau no paanga pe whatawa me alere to tongi hanga hi mo ua reconciliation e ngahi no te nau lava ko toa pe ngahi mea ko ia o si ai pe tau whanau tonga o nau ngau ia ko fika whaingo fua e nau whau e stareki ko fika e nau whakamo ui ko noa valunge au valu hiva valu ko na website di o ku ase tu pe ia I he tau PSC ko kliki pe ko na website di ni me minite tolu o se ho apply pe ke si o leva ko hae ola ko ia South Pacific Loans no valunge au valu hiva valu o tu I he Cavendish Drive ma ko fika wanoa pe ua I he Cavendish Drive o ku riri he taini me lan klokula lan blue ko na wasi atu ko holere pe ko e fitu ko na Back and Save I hala ko Cavendish Drive te ke si o pe ke whaha I he ma o tu ai kau taha koe ni South Pacific Loan tuke ka pau ko hange koe tau whawhahinohine tonga ko tu e fumango pa ke afe pe te lele atu kita ko tu se fumango ia moto ka te toki he takai holo ka koe na tu pe he fitu atu ko ia pika ua I he Cavendish Drive I Manukau koe kau taha ko ia kau taha wala ko ia koe Page Facing Store koe na uta fo una tu uta ki tongana kumo sianga modol ka inga I he uta koe kau taha koe ni ko ne tau atu pe ana ku whihamo kaki pe a efu he rocky wike pe ko ne tau atu ko mea peke ki hanga mahino I ko uta fo o ena pamui mui taha ko ne o stau atu ki tongana ka pau ku ke loto ke lava ki ai pake lava ki ai ko ngā vave ki ai ko ngā ke mau ai ngā he mea ko ni ko ngā he ko ngā hi wala ko ni kuna hongo o atu ki tonga ko mahal ko ni hao pe ko me factory ose no ngai alu atu ki ai pe o se ka peto ki ma holo he ufare o se ha mahina tolu mi ai ka ko na ku o alu atu ko na alu ki ai ke ma o ngai style ko na ke lo ki tu ye lu lo me lo tu kalof peto ki tu I maha ka kai ke he time te na o ilo ai ngai wala pe ko e ua fitu tolu ni ma no lava tu ki ai hoko ia ko tokoni ki he tau ngā we ko fa ko me he Vipon Media ko e ka ta ko ia
royalty live stream pe royalty akape royalty headstone I lota Brisbane ka taha eni o ku atesi destonga o kune o whahoko ai maka whamanatu pe aku ne lava pe ke whahoko eni Australia tapa pe Australia no silani pe amatonga te ke hu pe ke na best Facebooka I he aku I pe royalty live stream ma o ka doa nga service tafalani ko live stream pe pe he ke maka whamanatu ke ma o toa be ia pe me ai ko mo tolo mo fasio ko he akapulu ko tau under 16 ko fana uriki na folau ko ki Brisbane ko Frontesia ko ne live mai ai akapulu ko he royalty live stream mo lava mamata mai me tongana ki hono live ya tu ko ia he ka taha ko ni akape royalty live stream ai ko ne me ofake ni hanga live ta tonga tu ke mo tolo lava ke mo mamata mai ke vai nga mo fana ulotonga ho mo ena folau kon Australia pa mo tu a ke do pe ai nga we to hani ke te mo dolo pa o ke fia ma ka manatu pa o ke fia ma live stream pa o ke fia ma o ke print pe tu ha o kote ke conference he ke mo ha fu lava le ka da ko ni I fika telefonico na wasia tu olunga ko no fa wa no hiva pitfa nima fa taha wa fa wa no hiva Fitfani mafataha ihe royalty live stream te ke lava o fitu taki ai ka tekna dol man te ta ngafi te ke lava okay fitu taki pe ke te ke ka ta koni ihe na website ko te ku o sima watu pe te mo lava pe o bakai ke na website pe te ke fitu taki hanga don pe ka tekna dol te na lava o tokoni atu ke te koi ko ta kava ai o ku kuna ni kava te ke lava fitu daki ki ale pasi ko tale kita lahi ya o kau taha kava lahi taha ulawa hua tu ki Brisbane ai kuna ni kawa te ke lava fitu daki ai hawhainga taimi pe pia telefoni ena asia tu I screen pe ko hoa upe ke kuna ni center I loto havelu loto ko fufare ko ni warehouse ko ni whangai pe fufare muri ni ne lahi te ke fiu he lue takai holo ai mo henga ata pe ai fare ko ni mga hina una fare fili mo ke tori me ai ha fahinga me abite ke fia ma ko telefoni ena o ku asia tu I screen ko ki farikos ulu eni ki mo dona ko tahalo Antoni o tu I rewa ka ku ge ofia te fetu ko ya ka ke ai ele le ta ko si ulu lava tu ki ai o ku fika tahiva bi o Moinui Avenue I orewa o ku tu ai fare ko ni pe ka ta havaka ai siu I moana freight services no wataha no hiva tolu no wataha no hiva tolu no ka ke fe mau ha fainga me be fetu daki ki afreti pe no fa osi ka ke fe mau ha live stream I Auckland no sila fetu daki mai ka lava ke mau alatu o fa hoko live ko ya ha o ka tonga pe putu mari graduation pe ha pe ke putu e lava le pe ke mau fa hoko ko me ha no wa mi ai o ko kamata ke unga lahia ke tainimi hono video I ko ia a hoka atoanga. Ko tui o ku keke ngata ne atala lelei ma o flimi pa edit fra lelei o atu ke te koe ke tok mamatai. Mo family pa ke tauhi a hoko na frama o ai ho mari ko inga ke o se tau ni manoa me heni ko ke lava pe sio ke taimina ke si ai mo fra hoko ai ho fra papa ko ho fanga. Lava lelei hiki ai film video 4K ata lelei ya petu taki mai nga hime behe te maulava whahoko ai nga we ko ia te tainimi ya lava lewa ki tala noa ki ai ki hono ke mea kuia mau ka pai hiki video aho o mari lava ke edit whalere filimi peto o atu ki te koe te maulava lelei whahoko ai whatongia ko telefoni bena noa wataha ua noa nima noa ano noa fin mantu I o kulahi ngai mea prokalama ko moua ki ai ka ko pau ke fia mau ngai ngau ko ni te tu taki taimi ke puka whainga maari ke make sure e lava ata ke whakahoko ia maau ke ko e ngata ia tau prokalama ke aho ni tu ki tau whao sege ki foi hiva ko ni ko sa ia he ko kamata ke uki Ikama fene o masi ko ni be mi eua te do mau be ano whainga maari ko tu be aho I he o te bea e pe aho I he baveni mai
te ulama o puke i mai tamako ni o kui pe ko fitu T Pros. Aia ko hingo ene studio. Ko tiki tama mi e wo vuriami. Ako kamanta ke lahik whanongo ne whanki hiwa. Pe aku I became a fan of Liami. Pe ako kamata ke utaka te whao se toke ki hiwa. Ai tangata. Kau to ki whenga haki taimi ke mono i mai ke tau ki tala noa moia mo tae ane whanki hui fas. Ke lawa ke mo whanongo ki ai o ku whawofo apito. Ai taimi o ku hiwa e tangatani. Mo sio tata tu fito o nofo i tonga. Locally i tonga. Kaku ne lava ngau e ako na taleniti. Ke whawhiawhia e ke kakai koe una whanongo ki ai. Koe hiwa en. Patu pēa me tangata koe ia. Whakatau pasitahi me pahiki atu e Omi o mamata whai te unga ae tupe O tori tau whetuku hono fuameri e Ulo atu wangi fisi fisi mua ko e tapere Halani
ni koe tufa pe. Io te usani mo wiki o papi tupua, ke mahina toa mahahavea. Tau mua ke apiko te uki olunga, ni sa mote. Tofa o fatu, toha ngai o fa. Whakatau pasita hine kahiki atu e. Omi o mamata pai te unga ai tu te. O tori tau petu kuhono fua meri e. Uro atu wangi kisi kisi mua koe tapere. Whakatau pasita hine kahiki atu e. Omi o mamata pai te unga ai tu te. O tori tau petu kuhono fua meri e. Uro atu wangi kisi kisi mua koe tapere. Fola haka peke mali mali mai Ibasi va e pea ke vilo takai Kaulalo peke ha otai He koe kakala tui mei he paki Te uwhakatulo ki he whangatapu He atalangata he ia te au Kau hauha ke mosi aku lau Koe mali a foi malau Na e tanu e kaho mo wailahi Se iula he siana apai Tawe itawa ke o whakapale Koe kule o to whangasiale Hange hanoko hake e mahina Ko tumai e kakalahi ngoa Senganga mo se ata Si ue tawa ke tamafua Polau hao tu huki he umata Sa uilunga Ua fa atau pasi Beha tue Maui he maalali Yo kola hata peke mari mari mai Basi va e pea Vilo takai, kaulalo peke ha otai He koe kakala tui mei he paki Hangi ha hopo hake e mahina Ho tumai e kakala hingoa Tahagae a whea o tutonga He ko hai tu te malea Koe louki e meiha amoa Na e omi e senganga mo se ata Si ue tawa ke tamafua Polau hao tu huki he umata
tui mei he paki Sau ilunga Pea whaakau pasi Se matue Mauri he maalani Yo kola haka peke mari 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 Kasi va e pea ke vilota kai Kaulano pake haonai He koe kakala tui mei he paki